Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi, jan hi nin thudoh bang uvin na, thil khat ana sei kit u hitin ti chu, hiche laiya, mobile ho vel a lim i kap mai le watermark um ji chu na, eima, adan chu nangin, MI phone a, photo na click ngai le, MI na phone model toh kijit nin tin Note 5 ham, Note 6 ham, Note 7 ham, Note 9 ham, Note 10 ham na click dan dungjuia chu hung kijit ji khu la na, Samsung a i kap mai le, Samsung model hijat na hi in, aban le Vivo a i kap le Vivo phone ahi in, model hijat na hi in ti, hicho kijit ji, hicho watermark ho khu, iti koi ding ham ti nin dong uvin. Hiche chu ihin sei diu ahi in, aban le, ken hiche laiya hi ka phone screen jong hin vetsah ing katin. Hiche dungjuia chu nangho nabol uva ahile, nabol thei u ahi in, ahinla phone model alui ho a chu hiche option ho a setting ho um behseh lou ahi in, tuni a hi, ken phone kajah ahi, ahile MI Note 7 ahi in, Note 7 Pro ati pau khu ahi in, hiche chu, iti kijah ham tile tua, phone ho advance gam ta na, advance gam ta ti chu a setting ho jong, anom ta in, hicho jong chu, apps dang download lou a jong ga bol jing thei ahi in, ahinla khenkhat chu anei lou loi jong aum ji in na, company jat chom chom ahi jeh chun, anei lou jong aum in, hicho jong chu ihin sei diu ahi in, anei lou ho, phone a nita setting a direct a um lou ho chu iti i bol a ahile i phone model ho, doh thei ham ti chu ihin sei diu ahi in, watermark ti chu, nahet them diu katahsan in, hiche laiya ken, gallery ga hong in tin, aban le ka lim kap khat ga vel leu hen, hiche laiya hi, anoiya hi ga vel leu chan hiche picture anoiya hi na, anoiya hi um ahi in, hiche kei phone screen hi ga vel leu hen, hiche kei phone screen ahi in, aban le gallery a ga lut leu hen, gallery a hi vel le chun, hiche lai photo khat ka ga click ngen ahile, anoi langa hi namu diu katahsan in, hiche lai namu thei lou va le anoiya watermark kiti ahi na, hicho hi, i phone model number toh, itobang camera a kila ham ti ho chu ijakai hung kijit ji ahi in. Hiche lai vel le chun kei a hi direct a, Redmi Note 7 Pro kiti a, aban a AI dual camera kiti a na. Hita chu kijit jeng ahi in, itiham khat na nanghon hiche nanei lou uva ahile, hiche tobang hi nanei lou uva ahile chun, achom khat, software chom khat na download uva, hiche mangcha a chu najah thei u ahi ti chu, tuni a hi in sei diu ahi in. Aban le hiche nangin jong Redmi Note 7 ham, 5 ham, 4 ham, ahilou le, 8 ham, ipi ham nachoi na, nachoi dungjuia chu ana vel le chun, hicho a chu option um soh kei ahi in. Ahinla Vivo ho, Oppo ho, jang ho a chu ken kajah lou jeh a chu kahepon. Nangho a jong chu camera setting ana check uvin lang na. Aum lou uva ahile, hiche software mangcha a hi nana kibol thei u ahi ti chu, kaga sei nom in tin hiche Redmi Note 5 a patna ho hung um, 3 a patna um ahi in. Tua hi nang phone chu Redmi Note 3 a patna chunglang ahi ahile chun, nanga jong hiche setting hi um ding ahi ti chu iga sei thei u hin tin. Tuhin, khatvei hiche lai hi, kei ka phone screen hi, ga veu in lang camera a lut leng. Na le, camera a kalut ta chu, camera a kalut jou teng le, tua hi, achung langa i vel le chun line thum kikai chu na. Line thum kikaina a hi, achung lang pa hi kameh ahile, hiche lai option tampi hung chu na. Option tampi ahung in ahinla hiche setting a hi, setting a nache ding ahi. Setting a nache teng le, hiche option hi hung ding ahi in. Hiche option ahung teng le, achung langa hi ga vel le chun amasa penpen a hi watermark kiti chu na. Hiche watermark hi, hiche off in katin na. Device watermark tina pen hi, hiche hi, ka off ahile, tua hi, lim khat ga click leu hen. Hiche lim khat ga mo click nu hitin. Aban le tuhin gallery a cheu tin ve leu hen, imacha umlou di chu. Hiche gallery a, hiche pen hi ahi in photo na. Vele chun imacha umlou chu. Ahivanga tua hi camera a che kit nu hitin. Camera na che jou teng le, hiche lai line thum chu click in lang setting a che in lang aban le hiche lai a hi on bol kit le chun, hita chu watermark kijit ding ahi. Itiham khat na nangin watermark ong chu na khel nom ahile, hiche custom watermark ti a hi na che ahile, hiche va hi AI dual camera a hi na min jong na kijit thei nalai ahi na. Hita chu na kijit thei ahin. Ahinla hita chu default a um banga chu umsah ding nati ahile, hita jong chu na umsah thei ahin. Ahilou ahile time on photo ti ho, time ho na set nom ahile, hiche on kit in lang na. Na on tai tiu te, tua hi back bol kit in lang, khatvei ga click kit u hitin. Click jou phat le, tua hi gallery a che kit u hitin. Gallery a ga ve leu hen, tua hi ve le chun, AI dual ti i khat watermark ong chu kijit na. Abana jit lang side na hi ga ve leu chun. Ka click dan hi keyboard toh hung kitoh kha jeh a hi ki i khat lou ahin. Thah click u hitin na, athah a ga la kit u hitin. Avom nalai la tau te. Akihet thei na dingin na. Hitin ga la u tin. Hita hi la tau ve. Aban le tua hi gallery a che u tin. Gallery a che leu hen. Ve le chun ajit langa chu a date hi a, a time hi a, aban le a year hi a, a month hi a na. Ijakai alha jong, ani jong, akum jong, aban le a time jong hoitah a kijit lha chu na le. Kijit ahin, aban a avei langa chu ve le chun. Hiche va chu Redmi, na phone model number ho na. Hiche ho chu kijit kit ding ahi. Hita chu kiset ahin, hiche hi Redmi Note 3 a pat na chunglang se a hi MI phone a chu kimu soh kei ahin. Itiham khat na nangho a chu Redmi phone ahilouva, MI phone hilouva, phone dang Vivo, Oppo ti ho, Samsung ti ho, Panasonic hen lang, Micromax hen lang na, ipi phone hijongle, na jah a hiche tobang option hi na mu lou ahile chun, hiche lai Play Store a hi chen lang na. Play Store a na che teng le, hiche lai achunga search a hi na che ding. Hiche va hi short on na jit ding ahi na. Short on, short on, tin lang aban le, hiche lai ga type le chun. Application tampi jong chu short on na. Aban le hiche lai a hi nangin a rating na vet ding ahi. A rating hi ven lang, aban le nangin pha na sah penpen, na download thei ahin, ahinla, hiche lai a rating ho hi ve le chun, hiche achungnung pen hi asang pen in na, hiche ga download u hitin, aban le, hiche chomkhat na ngah ding ahi, nanga, na internet a fast ahile chun hiche sot lou ding ahin, ahinla, nanga chu itiham khat na, na internet a slow ahile chun sotpi na ngah mai thei ahi, hiche 5.94 MB bou chu na le, 5.94 MB bou ahin, sot lou ding ahin, ga ngah jeng u hitin. Kichai dih dih tan na. Hiche jong hi aphatna phachom ahi, neocha cha ahi vanga hi aphatna phachom ahin, itiham khat na in watermark i lim kap ho na. Itiham khat na melchihna dinga i dei ahile chun hiche hi ngai ahi, watermark ho hi ngai ahi. Tua kei YouTube jong hi ve leu chun anoiya hi ka logo um ding ahi. Hiche chu watermark kiti ahi na. Tua install kichai phat na chu open ga bol u hitin. Open na bol teng le, hiche tobanga hi interface na mu ding ahin, aban le chomkhat na ngah ngai ahi na, hiche hung kiload ding ahin. Hung kiload hi na ngah phot ding ahi. Hung kiload jou teng le hiche hi advertise ahin, close na meh ding ahi. Ajeh chu hiche free i khat ahi jeh a chu, free software ahi jeh a chu hiche advertise ho hi um ji ahi na. Aban le hiche lai allowed, allowed, allowed na meh ding ahi. Itiham khat na nangin na phone chu Apple a na koi nom jongle na, Apple a hung na koi thei ahi. Na le, Apple a hung na koi thei ahi. Hiche lai a, hiche ahin. Apple sign a hung na koi thei, mi hung na lhep thei ahi. Ahivanga chu, hiche kilhepna ding kati poi na. Mo a nang phone model dungjuia chu watermark na kikoi nom ahile, na koi theina ding uva chu tunia in sei u ahin. Hiche achang le, nangin video, lim hoitah ho na lah ho chu min jong ana jah thei ahin, hijeh a chu hiche ho jong hi apoi a poimo ahi na. Chua hi software khat install ding ati a, hiche accept bol lang, not now tiu tin. Na nop mai le tua hi Apple sign jong na koi thei, Asus jong na koi thei, aban le BlackBerry jong na koi thei, LG jong na koi thei, MI jong na koi thei, chulai a dimset ta chu na, Samsung ya, Oppo ya, ipi phone na ja ham na dei dungjui a chu, hiche lai a kona hi Apple ho jong na ki select thei ahin. Hita hung kihon doh teng le, na nop mai le hiche lai a logo a hi Apple na koi thei ahin. Apple na koi jou teng le, Apple hi na select tai tiu te logo na. Aban le sort on hi meh kit le chun, sort on kiti pen hi meh le chun, hiche lai a hi a rename na ding hung in tin. Amin jong hi na khel thei, na nop mai le hiche lai a hi capital A P P L E. Na Apple, hiche halkhat ga khin u hitin type na boi in. Apple 12. Na nop mai le nangin na deidei na kikoi thei hi na, Pro tiu tin na. Aban le hiche vai add na meh ding ahi. Add na meh jou teng le tua hi sort by na jit kit ding ahi. Sort by a hi na nop mai le na min na kikoi thei ahi na. Na min na kikoi thei ahin, hiche lai a nangin na nop mai le na min adan chu, hita hi ga koi u hitin add bol in lang. Aban le advance a hung na che thei hi. Advance a hung hi ve le chun show logo ti ho, aban show time, show date, sort by ti ho. Ijakai a um in hiche hong hi, a date le hiche lai a time hong hi na on nom ham ati ahin, hiche hong na on nom mai le na on thei ahin, ahinla tua hi, na hiche ho cheng bou hi select u hitin na. Select na bol jou teng le tua hi, a color jong na nop mai le na khel thei ahin, aban le a font size jong, a let a neo ho na, a len ding na dei ham, a neo ding na dei ham, na dei dan dungjui a na select thei ahin, aban le tua hi a phatai na ti ahile camera a na che ding ahi na. Camera a na che a hita hi lim na click ding ahi. Lim na click jou teng le, tua hi ve leu hen, na lim click pen a chu hita hin, jet langa sign pa hi ga meh le chun, hiche lai kijit ta chu na, sort on Apple 12 Pro, sort by Son kiti ta chu na le. Hita hu kijit thei ahi. Ahilou vai le, nangin itiham khat na, na sort sa, ti chu lim na lah sa ho, na koi nom a jong le. Hiche lai ve le chun, lim, ken ka sort na ho, hiche lim a hi imacha umlou chu ang, hiche lim a imacha umlou ahin, ahinla hiche select u hitin, done bol u hitin hi leu hen. Ve le chun hiche lai len tah a hung kijit ta chu na. Hiche na nop mai le a font jong na khel thei ahi. Hiche lai a kona a font na deidei na khel thei, edit jong na bol thei, itobang fonts na dei ham, hiche dungjui a chu nangin na ikhat thei ahin, aban le a let a neo jong hi, hita hi na suh neo thei ahi na. Na suh neo thei ahin, a color jong na pe nom mai le hiche lai a kona a color na pe thei ahin, ahinla watermark ho chu a color um ji lou ahi jeh a chu, hiti chun koi u hitin, tua hi pha na sah ta ahile, hiche lai a aning pen a hi, hiche aning pen a hi na, hiche download na hi na meh ding ahi. Hiche download hi meh le chun, tua hi photo save successful kiti ta chu na. Photo save successful a kiti teng le, tua hi gallery a che u hitin. Gallery a chu hung nung hung kit in lang, aban le gallery a hi in vet diu ahi. Tua i edit pen u chu na. Hiche lai a hi. Hiche ve le chun, sort on Apple 12 Pro, aban le sort by Son. Na le, hita chu watermark ho hi kikoi ahi ti chu tunia i ga sei thei u hintin, itiham khat na na het them lou a um a jong le, nin kidoh kit thei u ahin, aban le, in jou lang le, video kit teng le, i khat in bol kit diu ahin, nin thudoh bang uvin Illustrator file a thil kibol ho Photoshop ma ga polut dan na, a theng poi, iti theng sel a bol thei ham ti ho jong nin dong uvin, hiche jong chu in bol diu ahin, ahinla tua hi mobile a i sei masat u ahin, mobile a lim i kap teng le iti watermark ho, i phone model number ho hung kitah doh ji ham tia nin doh jeh uva chu hiche video hi hung kisem ahin, Hiche tobanga thil, technology lampang nahet lou uva, software lampang nahet lou uva, nahet nom uva ahile, hiche channel a hi nin kidoh jing thei u ahi, hitia chu ihung kihilto thei u ahi. Ahinla trading lampang vang chu kasei nom poi na. Ajeh chu hiche hi illegal type ahin, tin pati ti ho vel na, phe kichep ma, sum tampi pi kamun, car kakichoh in, in kakichoh in natiuvin, ahinla koimacha ho adih umlou ahi. Hijeh a chu hiche lampang ho vang hi kasei nom poi na. Nangin trading hoitah a training nalah a, nabol ahile vang chu nabol thei ahi, ahinla hiche hi jual ti ding ham, hiche thil phalou lang, illegal lang type ma ache jeh a chu hiche vai kan sei ji lou ahin, nin dong ho chu nommo nasa hih uvin lang na, itiham khat na nangin nathanop tahtah ahile training tampi aumin, hiche a khun nalut masat ding ahi, nalut masat louva, hitia chu trading namoh bol ahile, naga lut til a khu, amahon bonus a ijat ham khat, $10,000 ti ho vel nan peuvin tin. Hiche va ki practice le chun, hiche va kona khu namat mat jeng mai thei chu. Ahivanga atahtah a nahung bol teng le na, aha ahi. Namoh mat lou ding ahi. Hijeh a chu hiche a kona khu kichih thei uvin ti chu kahin sei nom hin tin tuni, Kuki channel a mobile watermark, camera ikap teng le watermark iti koi ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hin tin, itiham khat na hiche channel hi navet masat pen na ahi, ahile chun, subscribe ana kibol uvin lang, share ina bolpeh jiuvin ti chu kahin tem nom nahiuve, kakipah e.